Chers élèves, bonjour. Alors, la dernière fois, on a terminé comment décrire un chemin ou bien un itinéraire. Et aujourd'hui, on va prendre comment se déplacer. Comment se déplacer يا شباب؟ يعني احنا ازاي بنتحرك how to move ازاي بننتقل من مكان لمكان. Alors, on va utiliser les prépositions à et en. احنا هنستخدم الpreposition يا شباب اللي هو à و en. On est dessus الحاجات اللي بنبقى يا شباب راكبين فوقيها اوكي بنستخدم معاها البريبوزيسيون à. Par exemple, on dit à vélo, اوكي à moto, à cheval. دي الحاجات اللي احنا بنبقى راكبين فوقيها مش بنكون راكبين جواها. والحاجات التانية اللي احنا بنكون راكبين جواها on va utiliser la préposition en. On dit on est dedans الحاجات اللي بنكون جواها. On va commencer alors de la gauche ici. هنبدأ من على الشمال يا شباب. هنقول en voiture. Par exemple, je vais au club en voiture, en métro, en bus, en bateau et à la droite en train, en avion et en taxi. كل الحاجات دي احنا بنكون راكبين جواها. هناخد دلوقتي اكزرسيس وهناخد اكزامبل هنفهم منهم او في الاكزرسيس هنعرف نحل. Par exemple, لنمي la préposition convenable احنا هنحط البريبوزيسيون المناسبة. Numéro 1, je vais à l'école. Alors, on va dire je vais à l'école à voiture ou bien en voiture. La voiture, احنا بنركب جوه الفواتور بنكون جواها فبنقول en voiture. أنا بروح l'école المدرسة en voiture. Numéro 2, il va au club à vélo. يعني هو بيروح الكلاب بالبايك. اوكي يعني هيكون on the bike مش in bike. يعني هو هيركب على الفيلو على العجلة. اوكي. Numéro 3, il va à l'Oqsor et à Aswan en train. Numéro 4, tu vas au jardin à pied. بنروح سيرا على الأقدام يا شباب على رجلينا فاحنا بنبقى ماشيين على رجلينا مش جوه. Nous voyageons à Paris en avion. Numéro 6, l'école est loin de ma maison. المدرسة بعيدة عن بيتي. Je vais en bus. أنا بروح بالبوس. Au club hippique, نادر monte à cheval. Le club hippique يا شباب اللي هو نادي الخيول أو نادي الفروسية. أوكي. فنادر monte بيصعد أو بيطلع à cheval على الشيفال. Numéro 8, mon oncle va au travail à moto. Exercice numéro 2. Complète avec le moyen de transport en utilisant la préposition convenable. احنا عندنا هنا لفتو بتاعت الموين دو ترانسبور او الايماج بتاعته واحنا هنكتبها وهنحط البريبوزيسيون convenable. هنحط أداة الجر او البريبوزيشن المناسب ليها. Je vais à la plage. عندنا هنا bus هنقول en bus. Numéro 2, toute la famille va au Québec en avion. بالطيارة. Numéro 3, nous visitons le musée. عندنا هنا الأقدام à pied. En foot. OK. Et après ça, c'est le devoir. Vous allez le faire. انتوا عندكم devoir هتعملوه. وبعد الdevoir قلنا بعد الdevoir on va faire le futur proche. Alors يا شباب le futur proche. Le futur proche c'est un temps. It's a tense. OK هو زمن. OK اللي هو المستقبل القريب.
اوكي هو سهل مش صعب خالص. احنا كل المطلوب مننا نبقى فاهمين وعارفين الفيرب عليه كويس، عارفين نصرفه، وهنعرف لا فورماسيون بتاعته دلوقتي بشكلها ايه. Alors, le futur proche, verbe aller au présent plus verbe à l'infinitif. Verbe aller au présent, on va le conjugue, plus le verbe, ou bien un verbe à l'infinitif. يعني يا شباب احنا بيكون عندنا verbe aller في البريزون بنصرفه مع السوجي بتاعه، وبعدين الفيرب اللي بعده بيحط في الانفينيتيف. لايك يا شباب ما احنا بنقول بالانجلش، احنا قلنا ده الفيتور بروش، ده الفيتور بروش او المستقبل القريب. احنا لايك لما بنقول بالانجلش الاكسبريشن بتاع باغ اكزامبل I will eating، يعني انا هاكل. اوكي I will go whatever فين، I will going مش عارف فين، انا هروح مش عارف فين I will. فاحنا لما بنستعمل الاكسبريشن لايك ذات احنا بنقول en français بنستعمل الفيرب aller اللي هو par exemple je vais sortir. like انا بقول I will going out. اوكي انا هخرج. اوكي je vais on va conjuguer verbe aller et le verbe qui se suit reste à l'infinitif والverbe اللي بعده بيفضل في الانفينيتيف. الاكسبريشن بتاع je vais sortir like انا بقول I will go out. اللي بعده par exemple un autre exemple tu vas، احنا مصرفين verbe aller برضو يا شباب. tu vas manger، you will eating et etc. like that. numéro 3 عندنا il va dormir. verbe aller صرفناه وverbe dormir اللي هو to sleep سبناه في الانفينيتيف. elle va chanter، on a conjugué verbe aller et verbe chanter reste à l'infinitif. يعني she will sing، يعني هي هتغني. nous allons voyager، we will travel. vous allez étudier، you will study. ils vont jouer، they will play، هم هيلعبوا. elles vont partir، they will move، هم هيتحركوا. اكسترا يا شباب. هو احنا بنصرف فيرب aller والفيرب اللي بعده بيفضل في الانفينيتيف. دي كده لا فورماسيون بتاعت لو فيتور بروش. Et après ça, on va prendre les mots-clés. يعني ايه المو كلي يا شباب؟ اللي هي الكي ووردز بتاعت التنس بتاعنا، بتاعت الزمن بتاعنا اللي هو الفيتور بروش المستقبل القريب. عندنا premièrement demain، demain يعني tomorrow يا شباب بكره، غدا. le lendemain يعني برضو بكرة أو بعد بكرة، يعني بنفس المينينج. عندنا bientôt يعني soon قريبا. عندنا plus tard يعني فيما بعد. اوكي عندنا prochainement برضو بمعنى soon. عندنا prochain ou bien prochaine، prochain و prochaine. prochain نستخدمها مع الحاجات الماسكولين، و prochaine on va ajouter e، هنزود عليها e لو عندنا الكلمة féminin يعني next. اوكي next. par exemple on dit le mois prochain sans e without ال e يا شباب، يعني next week. ممكن نقول la semaine prochaine avec e with هنحط معاها ال e يا شباب عشان هي la semaine féminin فنقول la semaine prochaine le mois prochain ومعناها next month or next week. طيب عندنا dans plus temps، dans plus temps زي عندنا هنا dans une heure يعني in 1 hour like نحن بنقول في خلال ساعة. اوكي dans لوحدها يعني في، لما بزود عليها time اوكي يعني لما بنقول dans une heure احنا بنحولها لحاجة ليها علاقة بالمستقبل، نحن بنقول في خلال ساعة. اوكي تعالوا نعمل exercice ensemble. Exercice sur le futur proche. Mets les verbes suivants au futur proche. La phrase numéro 1, mon père, avec verbe prendre, un taxi pour aller à Alexandrie. طيب
احنا قلنا احنا بنصرف فيرب aller وبنحط الفيرب اللي بعده في الانفينيتيف زي ما هو. يعني mon père هياخد il، لو احنا حطينا مكانه pronom personnel sujet او ضمير هنحط مكانه il he، فنقول il va prendre un taxi. Mon père va prendre un taxi pour aller à Alexandrie. Numéro 2, mes parents, my parents شباب, vont faire un beau voyage. Numéro 3, nous allons acheter des chemises et des robes. Numéro 4, ils vont, il avec S, il pour le pluriel, ils vont partir ce soir à Paris. Numéro 5, mes amis, my friends, mes amis vont prendre le train. My friends will take the train. عندنا après cet après-midi يعني this afternoon، حاجة لسه هتحصل في الفيوتشر. Numéro 6, papa va arriver dans une heure. Like papa, my father will arrive after 1 hour or during 1 hour. Numéro 2, écris les verbes entre parenthèses au futur proche. احنا نحل الفيربات دي في الفيتور proche برضو. Alors, numéro 1, la phrase numéro 1, demain, elle va arriver tôt. Demain, elle va arriver tôt. Numéro 2, ce week-end, nous allons visiter nos amis. This weekend, nous allons inviter, we will invite our friends. Numéro 3, après-demain, vous allez préparer un gâteau. Vous allez préparer un gâteau. شباب, chaque fois احنا بنسيب le deuxième verbe à l'infinitif وبنصرف verbe aller مع sujet. Je pense qu'il est très facile. يعني. It's very easy يا شباب. أعتقد الموضوع سهل. Numéro 4, cette année, this year, papa va acheter une voiture. This year, dad will buy a new car. Numéro 5, demain, je vais aller au cinéma. احنا عندنا je vais صرفنا verb aller premièrement يعني like I will go. احنا الاكسبريشن بيبقى like that. اوكي je vais aller احنا بنصرف verb aller في الاول والverb الثاني سبناه في الانفينيتيف. هو كان بالصدفه verb aller برضه سبناه في الانفينيتيف بتاعته ما صرفناهوش بقى المعنى بتاعها I will go. اوكي je vais aller سأذهب يعني إلى السينما. اوكي alors on a un devoir ici, ça c'est votre devoir, vous allez le faire. انتو هتعملوه. Et après le futur proche, on va prendre les adjectifs démonstratifs. C'est quoi les adjectifs démonstratifs يا شباب؟ ايه هم les adjectifs démonstratifs؟ هم ادوات الاشاره. ادوات الاشاره. like نحن بنقول يا شباب this و these. اوكي this للسنجولير و these pluriel. Alors, premièrement, ce, on va l'utiliser avec le masculin singulier. Ce, masculin singulier. Type 7 avec une seule T, 7 مع T واحدة. Pour le masculin singulier qui commence par une voyelle. عشان الماسكولين singulier اللي بيبدأ بvoyelle يا شباب. Type 7 avec double TE pour le féminin singulier. Le féminin singulier شباب اللي بيبدأ بفويال أو من غير فويال whatever. اوكي أي féminin singulier لما هنيجي نستخدم معاه les adjectifs démonstratifs هنستخدم معاه 7 avec double TE. طب C
pour le pluriel سي هنستخدمهم مع البلوريال. بالعربي يا شباب لما احنا بنقول سو والسات والسات والسي اللي هو زي ما بنقول كده هذا وهذه وهؤلاء. بالانجلش بنشاور على حاجه بنقول these للسنجولير عشان ما عندناش فيمينا وماسكولين في الانجلي. بنقول these اللي هي THIS وبنقول these اللي هي THESE للبلوريال. اوكي طيب نعمل اكزرسيس مع بعض. complète avec un adjectif possessif. أنا المطلوب مني هنا إن أنا أبقى عارف c'est quoi les mots féminins et les mots masculins. لازم أبقى عارف إيه هم الكلمات الماسكولين وإيه هم الكلمات الفيمينا وإيه هم الكلمات البلوريال. البلوريال مش هيفرق معايا عشان أنا كده كده هحط معاه سي، بس لما أجي عند الكلمات الماسكولين والفيمينا السنجولير لازم أفرق أنهي ماسكولين وأنهي فيمينا. نيميرو 1 هنقول ce pull est lourd. Ce pull est lourd. Le pull يا شباب اللي هو البلوفر يعني اوكي، فهو ماسكولين سنجولير فاحنا بنستخدم معاه ce. Numéro 2 cette cour est vaste. cette cour اللي هي الفيمينا يا شباب. يعني ايه هنا لا كور؟ كور مكتوبه sans اس without اس اللي هي البلاي جراوند، ونقول احنا لا كور يعني عايزين نقول this playground واسعه يعني vast يعني واسعه. اوكي numéro 3 fille est très brave. cette fille this girl اوكي البنت دي هذه البنت اوكي est très brave شجاعه. numéro 4 أليس أشت. مالناش دعوة بأليس يا شباب. اوكي أليس هي فيمينا أو ماسكولين. هي لو قلنا أحمد أشت سي لا ميم شوز، أو أليس أشت عمر أشت مش تفرق معانا هو اشترى إيه أو بيشتري إيه. شوسور شوسور هنا عندنا بلوريال alors هنحط لها سي شوسور. سي شوسور اوكي. الحاجه اللي احنا بنشاور عليها هي اللي احنا بنحط لها الادجكتيف ديمونستراتيف بتاعها از ان هي فيمينا ولا ماسكولين ولا بلوريال. اي cette robe Alice achète ses chaussures et cette robe. cette robe la robe féminin حطيناها set avec double T E. Numéro 5 Jean a besoin de ce livre. Jean عايز في احتياج للليفر ده الكتاب ce livre. Numéro 6 chemise la chemise féminin alors cette chemise est propre. Et numéro 7 alors fais attention l'hôpital c'est un mot masculin qui commence par une voyelle, c'est le O c'est le voyelle. On dit cette avec une seule T. هنستخدم هنا cette يا شباب بتاعت التي بتاعت الماسكولين singulier qui commence par une voyelle. Cet hôpital est grand. طب cet orange est mûr. طب هنا ماسكولين ولا فيمينا؟ l'orange féminin و cet orange est mûr يعني البرتقانه دي مستويه كويس يعني اوكي. طيب élève. Comment on va utiliser les adjectifs démonstratifs avec élève? élève يا شباب c'est un mot qui se termine par E. كلمة بتخلص بالE. élève لو استخدمها مع féminin هتتكتب كده، ولو بستخدمها مع الماسكولين برضه هتتكتب كده مع الE في الآخر. أنا إيه اللي هيخليني أفرق إن أنا بتكلم هنا عن élève student طالب أو طالبة اوكي و student girl student or male student يعني boy. اللي هيخليني افرق هو الوصف اوكي. cet élève est paresseux. لو نفتكر مع بعض احنا اخذنا الفيمينا والماسكولين يا شباب. paresseux هنا pour le masculin اوكي، فاحنا هنحط لها set avec une seule T. لو كنا بنتكلم عن بنت كنا قلنا cet élève est paresseuse. كنا بدلنا دي بدلنا الاكس حطينا مكانها اس او كنا قلنا cet élève est paresseuse. كنا ساعتها حطينا
اس، كنا حاطين ساعتها حطينا set avec double T E للفيمينا، كنا هنكون بنوصف بنت مش ولد، student بنت مش ولد. Numéro 10. Ces couvertures sont sales. Ces couvertures عشان عندنا هنا pluriel sont sales. Numéro 11. Cet homme, this man, يعني هنستخدم set avec une seule T. Cet homme est courageux. Et numéro 10. Cet oiseau vole dans le ciel. L'oiseau يا شباب اللي هو العصفور، the bird. The bird هنا masculin. بنستخدم معاه set avec une seule T pour le masculin qui commence par une voyelle. Alors ça, c'est votre devoir. Vous allez le faire aussi. انتوا كده هتعملوا الديفوار ده كمان. Et on va le corriger ensemble. احنا هنصححه مع بعض. اعتقد ان احنا كده خلصنا unité 1. وبعدين هنبقى نبدأ بالريفيزيون مع بعض. اشوفكم ان شاء الله على خير وهنعمل فيديو تاني. باي باي.